Bonjour amis des poêles au pellet, donc je vais faire une petite vidéo ici sur l'extracteur de fumée. Les roulements font du bruit et je vais les remplacer. Ici toutes les pièces ont déjà été démontées, nettoyées, j'ai tout remonté pour faire la vidéo. Donc ici c'est déjà dévissé, donc je sais retirer la partie et l'hélice qui était ici en dessous, je l'ai enlevée. Donc elle est plus présente. Je vais retirer cette partie-là. Donc à savoir que ici, si vous voulez retirer l'hélice, il faut savoir que c'est un pas à l'envers. Je vais commencer par retirer les vis des cylindres blocs. Hop. Voilà. Je peux voir que les cylindres blocs là, ils sont pas fissurés. Donc ils ont l'air encore en bon état tous les trois. Alors ici, il faut savoir donc que le pas de vis il est à l'envers. Alors si je tiens le rotor, là je le maintiens avec un doigt et je visse pour enlever l'écrou. Vous voyez, je tourne dans le sens horlogique comme ça pour pouvoir l'enlever. C'est un pas inversé. Donc voilà, on a retiré l'écrou. Après ici il y a une petite bague. Voilà, là une rondelle. Retirer la rondelle. Alors l'hélice ici, il faut surtout pas la toucher ou forcer dessus ou la tenir. Si vous la forcez, les pales, vous allez avoir un déséquilibre et alors ça va faire du bruit. Donc il faut surtout faire attention de ne pas la plier. Voilà. Ici vous avez un petit circlips. Je vais aller avec un tournevis en dessous pour le retirer. Voilà, je fais un petit bras de levier. Je l'ai en main. Voilà. Maintenant, vous allez pouvoir retirer, dévisser les deux vis qui sont là. Donc je tiens en dessous pour pas qu'il tombe. Je vais visser ces deux parties là. Alors faites bien attention au sens de montage ici. Hein, donc ici vous avez le tachymètre donc, qui permet de mesurer la vitesse du moteur. Donc il y a un connecteur qui vient se connecter ici. Faire attention dans quel sens il est monté. Alors ici vous voyez qu'il y a une ouverture là. En fait c'est pour l'hélice faire la ventilation du bobinage qui est ici. Donc faire attention au montage de la bobine, donc du ferromagnétique ici. Parce que si vous le mettez dans l'autre sens, je vais vous montrer après, le moteur va tourner dans le sens inverse. Donc à éviter. Donc je vais continuer à dévisser. Voilà, faire la vis derrière. Voilà. Donc là je retire le tachymètre, c'est ce qui permet de mesurer la vitesse du moteur. Alors ici vous avez une bague avec son roulement. Vous voyez le roulement est dedans. Ici vous avez une petite rondelle et le ressort qui est ici. Je vais les laisser là. Maintenant je vais pouvoir retirer le ferromagnétique. Voilà. Donc faites attention de bien connaître sa position, de ne pas le mettre dans l'autre sens. Après sinon le moteur va tourner dans le sens inverse. Donc faites attention de bien le remonter dans le sens où il était. Alors je retire le rotor. Hop. Et voilà. Et donc ici j'ai l'autre roulement avec sa cage. Et
je peux le retirer. Quelque chose qui coince. Voilà. Il ne vient pas si facilement. Ah, voilà. Donc il est enlevé. Donc ici le roulement. Donc quand je le fais tourner à la main, ben, on sent que il y a des, comme s'il y aurait du sable dans le roulement. On sent que ça gratte un petit peu à l'intérieur, quoi. Et on l'entend aussi quand on le fait tourner. Ben, c'est pas lisse. Donc voilà, je le retire. Même chose pour celui d'en haut. Donc voilà, je retire le roulement. Voilà, comme ceci. Alors j'ai deux nouveaux roulements. On a pris en fait ceci, c'est des 2Z. Donc en fait 2Z c'est pour les protections des poussières. Donc c'est en métal ici, les deux côtés. Alors ce qui est important c'est C3. C3 donc c'est pour le jeu, pour les moteurs. Et alors très important aussi c'est la désignation GJN. Donc GJN c'est pour les roulements à température et alors à faible émission de bruit. Donc c'est plutôt intéressant dans le cas des poêles à pellets, quoi. Donc c'est très bien pour notre application. Alors je vais remettre le roulement ici, le nouveau dans la cage. Voilà. Je vais faire la même chose avec le deuxième. Et voilà, donc le roulement, on le met ici. Voilà. Le deuxième, il vient comme ça. Oups, ça s'enlève tout seul. On va monter. Voilà. Hop. Alors ici, il y a le petit ressort, sa rondelle. La rondelle qui est ici. Hop. Avec sa rondelle. Le roulement. Et la petite cage. Voilà. Donc ici, en fait, il y a un aimant. C'est simplement une petite bague. Ça est magnétique. C'est extrêmement fragile. Si vous essayez de l'enlever, n'essayez pas de le prendre sous les bords ou quoi, vous allez le casser. Donc pour l'enlever, ben, j'ai fait comme ceci. Je suis venu avec une pince à long bec et je suis venu vraiment sur l'axe le plus proche possible, ne pas aller aux extrémités, et j'ai poussé en fait l'aimant comme ça avec la pince à long bec. Le fait que ce soit pointu ici, c'est à éviter. Moi je l'ai fait comme ça. Ça a été, mais si vous avez une solution sans pointe comme ici sur la pince à long bec, c'est préférable. Donc là je vais remettre donc, la bague magnétique. Voilà. Je vais me servir de l'écrou. Bon, ça n'ira pas. Avec le petit cylindre, je vais le pousser. Voilà. Il faudra aller un petit peu plus loin. Il faudrait un écrou un peu plus gros, ou alors je vais pousser avec la pince comme ça. Je fais des petits mouvements gauche-droite. Ça vient tout doucement, je pousse tout doucement. Voilà, il est en place. Alors après, je mets le truc qui met dedans. Comme ça.
Et voilà, vous voyez avec la suspension, le petit ressort là, qui fait faire appui. Je vais remettre la bague ici convenablement. Oui, il va falloir que je le mette dans l'autre sens. C'est plutôt comme ça. Voilà. Il faut d'abord remettre ceci, le circlips. Il faut d'abord remettre le circlips. Voilà. Ferromagnétique, la bobine. Donc elle vient comme ceci. Voilà. Hop, c'est comme ça. Alors, ceci dans le bon sens, comme ça. Voilà. Et là, ben, il faut faire une petite pression, parce qu'il y a le ressort, évidemment, qui fait appui sous les roulements. Donc, voilà. Je revisse. L'autre côté. Voilà. Je remets un petit coup là, parce que j'ai pas serré à fond. Voilà. Et voilà. Alors, je continue. Ici, je viens mettre l'hélice. Comme ça. Là, petite bague. Et ici, ben, faut pas oublier, donc je tiens le rotor. Je tiens le rotor ici, légèrement. Je vais mettre la petite vis ici, juste pour essayer. Il faut tourner dans le sens inverse. Voilà. Et voilà, c'est fait. Donc après, ben, vous n'avez plus qu'à le remonter donc, sur sa plaque, comme ceci. Voilà. Vous mettez les 4 vis qui sont là. Hop. Voilà. Et alors, ici derrière, il ne faudra pas oublier de remettre la vis, l'hélice derrière. Voilà. Donc ici, je vais essayer donc, de le faire tourner pour voir ce que ça donne. Et ça fait plus du tout de bruit. C'est magnifique. C'est réparé. Encore une victoire de canard. Ben, si vous avez aimé la vidéo, n'hésitez pas à mettre un pouce vers le haut. Merci à vous.